Häerzlech wëllkomm bei Mario vs Donkey Kong an mir maan lo Level 6 vun der Extrawelt an de Final Boss wahrscheinlech. De Ben ass natierlech och nach hei. Jop, ech muss bëssen heiansdo eppes och maachen mëttlerweil, et ass net dat ech just nokucken. A mir ginn an de sechste Level, vläit de leschte Level vum ganze Spill, wee weess et, vläit gi mer nach eng Kéier getrollt a sinn nach en halleft Joer am gaang ze Let's Playen. Mir ginn awer an een Level mengen ech getrollt, wann ech do esou kucken. Dat do gëtt nach eng Kéier witzeg. Jo, gesäit mat Lafbänn e bësse witzeg aus, mee soulaang keng Géigner do sinn, denken ech ass ganz chill. De Cadeau do ënne kënne mer schonn huelen, voilà. Ech hunn do awer schonn e Schlëssel, deen mer erëm gefält. Ja. Op Distanz. Do muss de schonn. Op dech sprangen. Respektiv ech gi mei Kreative bei mech. Nee, du hues de Mini. Ech hunn de Mini-Mario. Okay, da muss du. Da probéieren ech mäi Gléck. Op mech sprangen. Ja, deen Level schéint e bësse méi tricky ze sinn, wat d'Puzzle ugeet, awer. Wat ech probéieren ass dat hei. Vun do uewen? Ja, vun do uewen. Six hours later, kenns de lo schonn, awer bis de Schlëssel do. Eng Kéier heihinner komm ass. Na, dat geet net. Okay, da muss ech hei. Okay, merci. Ja, das, merci fir den coole Move. Okay, dann ginn ech mol hei duerch. Respektiv, du misst eng Kéier de Mini Mario erëm hei zréckbréngen. Ah, de muss d'Trap eropgoen, ja. Hie muss trapen. Hien huet ze kleng Féiss. Ech kann elo deen hei Dingens drécken. Normalerweis misst en hei do eropkommen. Esou. Okay. An der Zäit kanns du de Knäppchen drécken. Ech ginn déi Dreckskëscht sichen, well mäi Gefill seet, mir brauchen déi Dreckskëscht nach eng Kéier. Du kenns mech mëttlerweil, äh, wat dat ugeet. Also ech muss déi Dreckskëscht och eng Kéier eriwwer kréien. Also ech, äh, ja, ich muss e Knäppchen fannen, oder? Ech hunn e Knäppchen. Okay. Ja, du wäerts laachen, mee ech, mäi Gefill seet, déi Dreckskëscht net dofir schéin ze maachen. Ech just kucken. Ja, de Minimario muss nämlech do rop. Ah, d'Lafband ëmdréinen, ja, okay. Dat muss ëmgedréint ginn. An, ähm, respektiv ech probéieren emol eppes hei. Ech ginn dir. Kuck mol eng Kéier, wa mer hei elo kucken, menger Meenung no muss de hei nach eng Dreckskëscht positionéieren. Hie muss rof, rofgoen an Hie kënnt ech jo gi guer rop. net méi erof. Dach, e ka jo do roffalen. Äh, du muss, äh, dréck eng Kéier de bloe Knäppchen. Ja. Sou. Ja, an dann? Äh, elo drécks du de roude Knäppchen. An dann kënnt hien hei no. Kucke mer mol, ob dat klappt. Siehst du, muss nach ropkommen. Du kucks de Cadeau an der Zäit net ze maachen. Ja, das ist spéit, du has missen heihinner kommen. Oder? Oh. Oh. Schad. Mee jo, Dreckskëscht mathuelen. Ja, de Level ass schwéier. Ass net schwéier, muss ech just kucken. Mir ass hei am Ufank. Den Timing muss e bësse stëmmen. Scho schlecht ugestallt am Sënn vun. Ech muss hei op dech erëm sprangen. Ah ja, fir dech nees. Den hu mer dann. Ech hei Cadeau sichen. Wobei du ihn halt sichen an dann. Ja. Deen nach mathuelen, vläit dass de eriwwer kënns. Okay, tipptopp, an dann ech hunn d'Poubelle direkt erëm mat. Mhm. Effektiv, okay, ech hätt se elo soss hei eriwwer gesat. Ech muss eng Kéier erëm den roude Schalter betätegen. Yes, kee Stress, ech muss souwisou hei e bëssen ronderëm lafen. Äh, Mini-Mario muss hei erop. Äh, ja, den eine Knäppchen muss stimmen. So. Hier muss sein. Voilà. Voilà, theoretisch mal lo Zäit fir dann eise Move hei ze maachen, ne? Äh, Just een ja, eng Kéier ich kann den rofgoen. Knäppchen drücken. Und Ich wenn, probieren einfach dat hei, ob dat vläicht klappt. Was einfach ja, das ist genau korrekt, ja. Voilà, da kann ich Ech hu mer d'Fro wierklech gestallt, wat elo hei funktionéiert. Okay, dann déi Passage emol, da muss ech just nach de Moment, ech muss mol guer net dohinner, oder? Ah dach, ech muss. Ok, en ass scho matkomm, ech hu mol net gemierkt. Ja, hie steet schonn do, awer mécht dir net Ja, op. mee en ass op dech fixéiert. Ja. Nee, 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 Hie waart op nee, mech. nee, nee, dat ass ok. Ech stelle mech hei an den Eck am Schmotzen. Mee bon, geschwë wäert ech net méi vill ze Ok, maachen. Bosszäit! Mir hunn all Kaddo krut. Oder, nee, mir hunn dach, mir hunn alles krut. Mee ech gi mol soen, déi hoer Dreckskëscht, dat déi wierklech do dann nach sou wichteg gëtt et eng Kéier. Wéi ass et mat de Bosser, sinn déi déi gläich oder sinn dat och Bis modifizéiert? elo waren et ëmmer déi nämmlecht, just liicht modifizéiert mat Picken an Nach soss méi déi schwéier Dommheeten, halt, dass ok. nach méi genervt bass an nach méi Albdreem an nach méi rose Dann an nach méi salty an. kenne mer d'Muster jo zumindest. Jo. Kanns dech nach drun erënneren, wéi mer d'lescht Kéier gemeet hunn? Nee, iergend mir hunn eis Phas oder sou opgedeelt, ne? Deen een ass Nee, dat ass nach virdrun. Dat ass nach e Boss virdrun. Ah ja. Ech weess net méi, vläicht wann ech d'Muster gesinn. Da weess de wéi d'Boss. Du hues dat gemeet. Ech sot hei, ech hu mäi Liewe Ah, dat war mat Laseren, oder? Ah, mat, ah jo, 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 ok, ok, ok. Mat Laser, mat de Knäppcher. Ok, jo, da man ech deen, I guess. Dat ass elo eben, wat bësse schued ass, dass guer keen Ah, waart, ech muss drop kommen. Also guer keen. Ja, dat wär elo scho schued fir eis, ne? Dat ass jo net gutt. Dee friesse mir elo. Ah, nee, en ass iergendwéi fortgaang. Oh, ass Mario Party hei. Du huet schon ee Liewen. Ja, da ginn ech drop, genau. So, oppassen, dee stëmmt nach ëmmer. Deen dréckt vläit elo eng Kéier. Scheisse. Ja, näischt geschitt. Wäert deen nach eng Kéier drécken? Nee, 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 deen ass nach ëmmer voll. Ah. Bon, Liewen. Ja, Liewe verluer. Muss man schon Neistart maachen, dat ass eben elo dee System. Mee soss Schwieregkeeten hunn ech elo keng entdeckt, keng nei. Nee, dat ass halt, ja, hien ass vläicht e bësse méi flink. Sou, elo stëmmt d'Muster. Elo dréckt hien eemol de Knäppchen. Kann ech vun hei ënnen aus och eng Kéier drécken, ne? Ja. Sou domm, Mann. Muss ëmmer am Krees lafen. Fir déi Leit, déi nach ni nokucken, maachen ëmmer Neistart, ëmmer probéieren. Bon, den éischte Schrëtt ass jo, nee, eemol muss ee schonn drécken. Muss schonn drécken. Loosse mer d'Bomm explodéieren, muss jo 4 Hits just maachen. Ah, hien huet nëmme 4 Liewen, ok, chilleg. Do hätten se och kënnen upassen, menger Meenung no. Ok, ech drécken den nächste Knäppchen. Ja, ech bleiwen einfach emol um Stoen an ja. den nächsten dran. Perfekt. Soss wéi an der Schoul sech an d'Rei stellen an dann den nächste wann ech gelift. Äh, do stëmmt nach. Ey, hien huet gedréckt. Nice, so. nice, nice, nice. Elo wäert en zweemol drécken, safe. Pass du do uewen op, ech, ech man den éischten. Fuck. Ass jo näischt geschitt? Da ass e getraff ginn. Ah, du bass getraff. Äh. Okay, ech hunn awer net matgekritt. Ja, so, ech man einfach den éischten mol. Yes. Näischt gesot. Ech maachen dir dann och no, et ass wéi an der Schoul, mir maache blann no an Sportübungen. Mee ech wësse wat de Proff gesot huet. So, du méchs den nächsten, oder? Mhm. Ja, ech kucken den nächsten an zwar. Ja, net gedréckt. Du muss drop. Ja. Ja, ech konnt net éischter maachen, deet mer leed. Dat war. Okay, dat war ze wäit. Mee dat, dat mam Timing war bei mir de Problem. Ech koum ënnen net Mhm, ja, ja. Schalter dunn dee Moment. Du kanns, also mir kënnen direkt drécken, hien ass Okay. scripted. Ass hie scripted, okay. Ja, ech Sou denken, hues du dat schonn sou ageléiert. Speedrun-méisseg. Ech ka lo scho goen. Wann s du de Knäppche lo giffs drécken, dréckt hien en automatesch och. Voilà. Okay, dann mir iwwerhuele säi Part an mir Ja, maachen d'Armee genau, richteg. genau. Okay, ech verstinn. Hie mécht, dréckt lo nach eng Kéier, ne? Da ginn ech lo. Zack. Ah nee, das gehört. Das, lo Das muss man gehört op e nach- waarden. gehört nach Okay, lo ausgefixt. muss man op e waarden. Da ginn ech nach eng Kéier drécken. Respektiv, wann et, wann et sou ass, Ja, muss et da lo mécht hien richteg man. näischt. Ja. Looss mer d'Nummer vun eng Kéier kucken. Ausfalen ass. Ähm. En huet gedréckt, ja. Ech komm do awer net drun. Net schlëmm, net schlëmm. So, lo waarde mer mol of, vläit geet elo. En ass lo korrekt, ne? Elo mécht en näischt, ne? Okay. Also dat, du sees et ass scripted, mee okay, so. Ja, dat ass egal, dat ass egal. Da muss een de Knäppchen drécken. Ah, Dat si ass explodéiert. ja, dat ass. Okay, si ass lo falsch, ne? Dat heescht, ech drécke lo de Knäppchen. Ja, dat ass en Treffer. Okay, elo eemol oppassen. Dréck vläicht eemol. E geet drun, e geet drun. Du muss. Ech kann net drun. Das Dann looss mech no vir. Looss déi mol sinn dann. De Wee ass falsch. Ja, wat waarden, waarden, waarden. Muss elo korrigéieren an soubal hien ufänkt sech ze krazen, drécke mer de Knäppchen. Has du korrigéiert, jo. Ja, ja, mee en lenkt elo ëm, oder? Nee, okay. Also nach komesch, Nice. nach komesch Skript. Ja, also, kee schwéiere Boss, awer. Wann s de Trick raus hues, mee deelweis Hm. du hast schon Iwwerleeungen. Den Trick ass, wann hien ufänkt sech ze krazen, fir déi déi et net wëssen, dann muss een halt drécken, well hien dréckt en da safe. Et war ganz am Ufank hat ech d'Gefill mir hätten dunn. d'Roll gewiesselt, mir hätten e verdeelen, hien hätt do Ja, richteg genau, gemaach. genau. Dat war ee Moment, wou ech geduecht hunn, wou et wierklech sou komesch ausgesinn huet. Mee jo, mir hunn awer elo e bëssen eng Kéier zesummen geschafft. Ech hunn et, ech hu mech liicht verbessert, du muss awer och e bëssen Jo, jo, zouginn. nee, et war ganz gutt, also. Cutscene hei, wéi et ausgesäit. Mir sinn no drun um Donkey. Elo ass awer endlech de Sak ass eidel. Kenne mer iech se hier, ne? Jo. Sou. Nandikas. Ah. Ah nee, do sinn der nach. Oh Gott. Geet nach eng Et hält net op. Et nach eng Welt op. Anschliessend. Ech kann net méi. Ech hoff, ech sinn elo 4, 6 Méint mat deem Spill amgaang a léiss mech elo Erik. Anschliessend. Oh nee, well ech hu jo nach d'Speedruns de ganze Summer gespillt. Dat weess, dat wëssen déi mannst, déi op Youtube nokucken. Okay, hei geet dann elo iergendswéis. Okay, Hänn. Neie Final Boss oder wéi? Mat 6. Wow, dat erënnert mech u Zelda. Oh! Hallo? Okay, deen ass och nei. Wat muss man elo maachen? Kee weess et. Also ech schätze mol d'Mini Mario befreien, mee wéi? Okay, ech si schon direkt tot. Du bass platt. Ja, ech si platt. Oh, dat ass e Faass. Ah, wahrscheinlech op den Donkey. Ech gi mol do rop. Ech ginn d'Faass sichen. Mhm. An dann op Donkey schmäissen. Wéi soll ech do eropkommen? Oh Gott. Nee, du muss einfach schmäissen, ja. Ah, geet net. Okay. Ass gutt gesot. Ja, dann ginn äh, wat mäi Faass. Ja, sinn net schnell genuch. Ech mengen, wann ee spréngt, dann behält een d'Faass. Kann dat sinn? Ja, ka sinn. Ah, verkackt. Timing, also. Ja. Probéieren ech eng Kéier. Ja, dann hält een d'Faass, okay. Ja, wieso komm ich Schéiss op deng Fauscht. Ich komm net riwwer. Ech muss net op säi Kapp da schéissen. Ech denken vläicht op d'Fauscht. Muss een probéieren. Nee, muss, Okay, muss muss op op säi säi Kapp. Kapp. Komm mir dann. Ah, wann en d'Fauscht hieft, dann dohinner lafen. Déi geet lo rop, déi geet lo rop. Ah nee. Das ist irgendwie och falsch. Nee, das ist richtig. Yeah! Éischte Mini Mario befreit. Okay, sechs, sechs Dinger brauchen. Ech komm do net driwwer. Ech weess, dass du dat Okay, gemaach dann hues. warte mal. nicht. Beim leschten So, Mal, den ech weess nächste net, wéi Fauscht. du- Ne, die éischt Fauscht musst du warten. An die zweet drënner lafen. Und dann bam. Okay, ein bisschen weit vielleicht. Dann hu mer jo ee vu 6 richteg befreit. Dat war fies. Pass op, pass op. Ech verstinn dës Debass net. Ass mir ze héich. Mee wat mer musse maachen, sinn 6 Hits wat Ja, ja, ja. Ja, du kanns och do duerchlafen, hues de gesinn. Wou kann een do duerchlafen? Hei, einfach hei. So. Ah, okay. Okay, ech hunn en Hit gemeet, zum Gléck. Leschten, leschten Hit. Okay, ech fahren nächst Phase of. Ass nach gutt, datt ech vill Levele gefarmt hunn. Ah, do kënnt et. Ah, ech hunn gemisst. Heescht den éischte Bild och grad dat s du nëmmen am mëss? Was, dat war so Gummi. Ja, ja, Rowan Hit. Okay. Ah, nee, do feelt nach een. Ups, Feelt nach falsch een. gezielt. Ja, da froen ech mech, war dat alles oder kënnt do net nach en Deel? Dat weess ech net, mee Final Move. Maschine Mir ass sinn normal elo futti. befreit, also. Jo, ech war Mee et geet awer weider, et geet weider. Mir hunn nach en Hit ze man. Ja, dat dat kann ech net iwwerliewen. Okay. Beschte Wëllen net. Dat ass méi einfach, wann ee vun uewen mengen ech geet. Ja, dann maan ech nach dräimol déi Platt. Du hues elo den Trick Wéi Mario. Et schéngt awer alles gewiescht Dat war et. Lo ass Schluss. Lo ass Schluss. Puh. Also, dass du dat sou séier gecheckt hues, ech mengen, dat seet aus, dass du méi Mario-Spiller wéi ech gespillt hues, mengen ech. Hallo, huel mol, huel mol, dass do Cutscene schon ass. Yes. Oh. Mee et huet en Happy Ending. Ja, de Mario ass jo net esou. De Mario ass ee vun deene Gudden. Sou onnéideg. Dann kritt eng Sou onnéideg, Mann. Dir gesitt et vläit am Background vun engem Projet, Dir gesitt am Hannergrond, dat ass de Thumbnail am Fong dovunner Ah gewiescht. jo. Ech hunn just eben dat, déi do Zeen hunn ech eben verstoppt gehat, mat huet der se gesinn. Credits. Denken ech. Nach eng Kéier. Nach eng Kéier, jo. Déi zweite, da misst d'Spill jo awer elo endgülteg storyméisseg fäerdeg sinn a mir hu just nach kleng Dommheete sécherlech ze maachen. Wéi et schéngt, jo. Mir kucken do gläich elo eng Kéier eran, ne? Well do si jo zwee Spots. Jo, Fazit hu mer halt u sech scho ginn. Kann eben elo de Fazit vun de Mini-Levele maachen, immerhin, dat war eben elo den zweeten Deel vun dësem Let's Play, do hu mir elo d'Schluss just gemaach. Deelweis am Ufank och ze kleng fonnt, elo géint der Schluss hunn ech awer fonnt gehat, kleng awer oho géif ech mol behaapten, déi mer elo gespillt hunn, grad grad Welt 8 mat dir an och Welt 7 mam Mike, wou mer Schwieregkeeten haten, wou ech mech heiansdo gefrot hunn, ob ee se net hätt sollen eleng spillen a vläicht zu zwee heiansdo sech an de Féiss da stung, einfach well de Level da esou kleng ass, géif ech behaapten. Ech weess net, wéi s du dat elo gesinn hues. Ech soe mol, deemools hunn ech dat cool fonnt, dass et nach weider gaang ass. An wéi gesot, deemools konnt een net zu zwee spillen. Dat hunn ech halt dës Kéier déck gutt fonnt. Dat eenzegt wat bësse schwaach war ass, do wou de Cadeau war, war halt och de Schlëssel. Dat heescht, jo, et hätt een och kéinten eleng spillen an et hätt ee sech dann manner Aarbecht gemeet. Mee wéi gesot, ech fannen dat awer mega cool. Ech verstinn nach ëmmer net firwat een ni gesot huet, dass een dat zu zwee spille kann an iergendenger Direct oder sou. Marketingméisseg eng Katastroph. Eng Katastroph, jo, well deen Zwee-Spiller-Modus ass wierklech derwäert enker gespillt ze hunn. Also wéi gesot, jo, et ass wéi wéi mer deemools viru puer Méint schonn hei souzen, gudden Zousaz fir mat der Famill an esou enker ze spillen an esou. Ech kann och annoncéieren, wa mer Eventer zu Miersch hunn an d'Konsol steet do, d'Spill wäert do sinn, wann der et eng Kéier wëllt spillen. Et läit prett dofir ze spillen. D'Spill ass jo och elo fäerdeg gespillt scho entretemps. Ech muss eben soen, ech hunn et virdru ni gespillt. Du hues eben 2004 oder 2002? Jo, 2004. 2004 has du et schonn um Fir de Game Boy Advance, genau. Advance gespillt. Ech hunn d'Iech elo hei gespillt op den Nintendo Switch. Designsméisseg hu se alt gutt ugepasst an hauteger Zäiten Design. Ech muss awer soen, ech hätt mer vläit contentméisseg, et war vill, mee et war villes scho bekannt, also se hunn do einfach recycelt. Boah, déi zwou nei Welte waren scho krass, also dat huet mech och iwwerrascht, dass Neies derbäi war. Vun dohier, sou als klenge Gimmick, wann een net weess wat ee soll spillen, ass dat ëmmer cool. Ech mengen dat Spill ass jo och perfekt fir ënnerwee, et ass jo e Game Boy Advance Spill. Du spills ëmmer een, zwee Levele just an da kanns de pausen. Genau. Pro Part hunn ech mech bësse gestresst fir dann eng Welt fäerdeg ze kréien. Elo mëttlerweil, ganz am Ufank waren et zwee Parts pro Welt, wéi der jo gesitt hutt. An jo, ech denken awer wann der nach e Spill op der Nintendo Switch wëllt spillen éier déi nei Konsol erauskënnt, wou keen den Numm nach weess, kënnt der dat do eng Kéier kafen. Also ech géif iech do roden, respektiv meng Offer nach ass, dir kënnt et ausléinen. Boah, absoluten Ending Screen, Schéinen Ending Screen, ech kann e Screenshot dovunner maachen. Dat gëtt de Thumbnail. De Thumbnail. Gesäit ganz schéin aus. Oh nee. Dann, dann lueds de dat dat direkt spillen, awer da kriss de dat Speedrun-Modus. Voilà, dat ass de Cliffhanger dann bei der nächste Kéier. Nee, dat do gëtt ons Team, mä dat weisen ech net als Let's Play. Okay, dann halt net. Mee hei hu mer dann nach, also jo, mee iwwerall Let's, iwwerall Speedrunner. Wann ech de ganze Quatsch. Mee hey, Nice. Part hu mer jo gemeet, also. So, wat sinn déi zwee lescht Punkten do? Dat sinn d'Pro-Levelen. Wat muss een sech dorënner virstellen? Dat ass einfach mat Zäit. Wéi vill Minutten hu mer nach, Eric? Mir si bei 18. An hei, du kriss meng Controller. Okay. Déi hues de nach net gespillt? Déi si lo nei, du gees aus zwee Spiller-Modus, also du muss se erlernen. Ah ja, mi. Probéiers een, zwee Stéck an da loossen ech dech do gewäerden, well ech muss mech grad mental dovunner erhuelen, dat do einfach nach eng Kéier Speedrun maachen. Okay guys, da kritt der lo nach e bëssen Zousaz. Ech hu keng Ahnung wat mech erwaart. Vläicht ass et eppes wat ech scho gespillt hunn deemools, mä lo direkt. Also et sinn am Ganze jo dann 16 Level, wann ech richteg gezielt Okay, hunn. a wat muss ech maachen? Ech hunn Zäit, ech muss un d'Kaddoe kommen a soss näischt. An déi Poubelle do iergendwéi kréien. Kuck, datt s du eens gëss, du wolls et spillen. Also et ka sinn, datt mer dat och nach op Youtube erausbréngen, dat kënn awer da mat Kommentare gi ech behaapten. Also ech muss lo mol checken wat si vu mir wëllen. Naja, mir hunn eis Poubelle, okay, nee, dat ass gutt, ech hunn Nee, näischt. Poubelle steet, ech, ech muss just un d'Kaddoe kommen. Mee do geet erëm zou. Wéi kommen ech un d'Kaddoen? Dat ass Blödsinn. Nom Gefehl hätt ech d'Poubelle vläit lénks eran ofgeschoss. Lénks. Äh. Fir dat Poubelle op den Eck. Ah, okay, okay. Aha. Dat si sou méi kniffleg Aufgaben oder wéi? Mee do kriss de net méi eriwwer. Hm. Äh, ja, machen wir mal nei. Mäi Gefill wier et, dass d'Poubelle ënnen eroffale léiss. Dat heescht do wou se elo steet, du betécks elo net deen do Schalter, wéi gesat einfach de bloe Schalter. Kucke mer wat da geschitt vläit. Also ech muss d'Poubelle erofkréien an da kann ech vun do do rop. Do hues de da vläit erreecht. Ah, okay. Dann dann elo eng Kéier de rouden Teil, deng ze Ja, bestätegen. déi fält jo da erof. Déi misst dann do menger Meenung no eroffalen. Okay, dann hunn ech déi jo scho mol hei. Da kënnt Dir vun hei iergendwéi do erop. Ass dat sou? Denke schonn. Mat engem Doppelsprong vum Gefill her gees de duer. Dach, da bass de uewen. Ja, dann hunn ech scho mol Kaddoen. Voilà. Allen 3, lol. Da Do muss ass d'Poubelle dann och sech de nach Punkt, dat hat mer och, ech mengen et war den éischten an den zweeten oder drëtte Level, genau dat nämmlechte waren einfach 3 Kaddoen zum Schluss nach bäinee just. Ah, okay. Äh, was ist der Schlüssel? Ah, den muss ich mathuelen, ja, den muss ich drohen. Äh, ja, hei erof. Schlüssel sicher goen an dann wie Gucci. Du willst an de bloe Knäppchen Ja, ja. klatschen, musst du. Ja, da fält er of normalerweis. Ja. Ja, vum Gefill her. Ups, dat war erëm falsch. Na, dat si Pro-Level, Erik. Du wollts jo spillen. Jo, déi sinn challenging. Dir kritt se eng Kéier um Youtube-Channel, ech weess awer net wéini. Kann och sinn, datt awer eréischt an 10 Joer eng Kéier kritt se schwätzen. Lo weess ech just net hei weiter. De Schlüssel hei rop. An dann. Ah, nee, äh, nee, hä? Do ass d'Dreckskëscht och nach bis, bis do an hin an opfëllen. Ah, okay. Also zäitlech ass dat do. Uff. Ech froe mech wierklech, ob do nach en zweeten Deel herno ass. Ja, ja. Okay, dat si speziell Levelen. Ja, kréie mer haut net méi hin. Ech denken, wann de Ben sech dofir entscheet, dat op YouTube ropzelueden, da maache mer eng kleng Session. Well zu zwee kann een déi och spillen, ne? Solle mer zu zwee se probéieren? Ma ja. Ja, da gëff mer just do zréck. Dann bei der nächste Kéier. Jo. Wéi vill Zäit hu mer? Ja, d'Folg ass riwwer. Okay, Also dat ginn da Spezialfolgen. Mir probéieren se, wann, also ech wäert der e puer Level erausschneiden an déi vläicht an een Part, déi, déi, déi 8, déi 16 Stéck dann an zwee, dräi Parts erausbréngen an ëmmer do den, ech, ech maachen et wierklech sou, dat ech ëmmer just den, den, den Hit, also den, de Succès, soe mer esou, wa mer packen. Alles ronderëm kritt der net méi op Youtube, dat gëtt ze laang menger Meenung no. Einfach just dat mer dann Videoe gecut hunn, déi ëmmer just weisen, wéi mer dann et gepackt hätten oder esou. Allez, Bis dann, bis merci dann fir d'Nokucken. an tschüss.